Nipi thaini, April 29. Tuni a ding Lai Siangtho mun, Gamlak Vakna a lian 13, a neu 26 pan 33. Paito in va luah ni. Eite pen a zo thei mahmah ding i hi hi. Gamlak Vakna a lian 13, a neu 30. A thulu, lametna bei maw nei. Singtehte pulhin phalbi a lut simin lopa nam khat gahvui lengte in ka tapa nak le mit sung zeksakin zan khat bang hong uang semsem ahih manin siavuante sapkul dingin ka ngaihsun uh hi. Ko pen nungsung kha tam simsim, nakpi-a a cina a damkik pan ka hih manun thunget ding nangawn ka ut kei hi. Ka pasal in ahih leh a beisa huna Pasian hong huhna teng tungtawnin ah lametna na nei hi. Pasian in lam hong lah nading thu ngen hi. A sawt loin zatui kibawlin hong nop tuamto hi. Kanaan leitang a va vel khit uh ciangin a lawmte pawlkhat lungkia mah taleh Kaleb le Joshua in lametna le a hoih lam muhna nei uh hi. Pasian in tua gam Israel mite pia ding cih Pasian kamciam om ahih mah bangin Kaleb in paito in va luah ni. Eite pen a zo thei mahmah ding i hi hi, ci hi. A dangte leuleu in amaute thahat uh a, a khuapite uh kulh tawh ki-umin lian mahmah ahih manin a piang thei lo dingin ngaihsun uh hi. Tuate pen lauhuaina lianpi ahi hangin Kaleb upna pen a beisa hunin a mite haksat laitaka Pasian muanhuaina tungah kinga hi. A tawpna ah Kanaan gam luah takpi uh a, Kaleb in zong lungsim tak tawh Pasian zui ahih manin amah zong ama tan ding ngah hi. Thu le la tampi tak i nuntakna sungah lamet beikhop nading haksatna om hi. Ahi hangin Pasian thei-in ama ciamkipna a muangte ading ahih leh ama vangliatna le hehpihna in eite hong mapi suak ding cih muanna tungtawnin lametna om den hi. Lungkiatna, lungzinna le launa na tuak tak ciangin na thungetna Pasian in hong bangci dawn dingin um na hi hiam? Pasian pen nang a hi cih na theih nangin bangin hong huh ding hiam? Kong it Pasian, nuntak hamsat hun ciang midangte nang kiang hong kihei kik nuam dingin nang tawh kong kizopna pan hanna, ngamna le lametna hong luangsak in. Amen.